Halo semua, apa kabar semua? Selamat datang ke channel Vels Lifestyle. Saudara-saudara, tuan-tuan dan puan-puan, setelah kita mendengar isu tentang royalti minyak Terengganu dan Kelantan yang dibatalkan, banyak yang berpendapat bahwa Kerajaan Pakatan Harapan menikam belakang Terengganu dan Kelantan. Ada juga yang tak puas hati kenapa royalti minyak untuk negeri Kelantan dan Terengganu dibatalkan. Dan terdapat banyak kecaman yang diterima oleh Azalina Othman semasa di parlimen. Akhirnya Raja Petra membuat satu pendedahan yang sangat mengejutkan Azalina. Melalui channel YouTube Raja Petra, beliau mendedahkan ingin menyekolahkan Azalina Othman berkaitan dengan isu ini. Yang bercakap PH menikam belakang Terengganu dan Kelantan pun adalah Raja Petra juga. Menerusi entry Twitter Raja Petra, menerusi YouTube channel video oleh Raja Petra, kenyataan beliau ini menunjukkan bahwa pusat ataupun kerajaan telah menikam belakang Kelantan dan Terengganu berkaitan dengan royalti minyak. Dan sudah pasti ini juga kita dapat kaitkan dengan apa yang berlaku di Sabah dan Sarawak, di mana sebelum ini terdapat perjanjian dalam sejarah Malaysia. Menurut kenyataan Raja Petra di YouTube channel, ada perjanjian di antara semua negeri untuk menandatangani bahwa hasil untuk natural resource ataupun sumber asli adalah milik 100% negeri. Namun setelah beberapa perkara berlaku, akhirnya Petronas yang hari ini menjadi yang memiliki natural resource ini dan mengembalikan 5% royalti kepada negeri-negeri yang terbabit. Oke, saudara-saudara, tuan-tuan dan puan-puan, sebelum saya meneruskan, saya meminta kerjasama Anda untuk bantu channel ini dengan menekan butang like, share, dan subscribe. Menurut Raja Petra bin Raja Kamarudin, terdapat satu perjanjian ataupun nama perjanjian ini adalah PDA 1974, yaitu Petroleum Development Act 1974. Menurut Raja Petra bin Raja Kamarudin, ini adalah sejarah yang dikongsikan oleh Raja Petra melalui YouTube channel. Sumber ini pun saya dapat daripada YouTube channel Raja Petra. Saya meminta maaf sekiranya sumber ini tak sah ataupun salah, tapi ini saya hanya sampaikan melalui apa yang saya lihat di media sosial, dan saya nampak pendedahan daripada Raja Petra ini sangat menarik dan saya nak kongsikan dengan Anda. Menurut Raja Petra, PDA 1974 adalah tidak sah sebab melanggar perjanjian, di mana setiap negeri yang sudah menandatangani bahwa mereka setuju bahwa sumber asli ataupun natural resource adalah hak negeri 100%, fully hak negeri, right of the country, right of the state. Jadi saudara-saudara, kenyataan Raja Petra ini mengaitkan dengan situasi yang berlaku hari ini, di mana ada cadangan daripada Azalina Othman bahwa radius ataupun jarak perairan di mana sumber asli tersebut didapati daripada 200 km dikurangkan kepada 3 batu. Maksudnya, selepas 3 batu daripada perairan adalah milik pusat. Jadi kenyataan daripada Raja Petra bahwa ini juga kita dapat kaitkan di mana situasi yang pernah berlaku di Sabah. Sebab kita tahu, rakyat Sabah sudah tahu tentang perkara ini, di mana ada pemimpin Sabah yang tidak setuju untuk menandatangani
untuk memberikan 100% natural resource ataupun sumber asli ini kepada satu pihak dan hanya mendapat pulangan ataupun royalti sebanyak 5%. Rakyat Sabah tidak setuju. Dan selepas itu apa yang berlaku? Yaitu nahas kapal terbang yang memang menjadi satu sejarah hitam, yang menjadi satu kejadian yang paling pahit untuk dikenang oleh seluruh Sabah. Di mana dalam situasi ini, pemimpin Sabah yang tidak setuju untuk menandatangani memberikan 100% sumber asli natural resource kepada satu pihak ini dan hanya mendapat pulangan 5% royalty, akhirnya mereka semua telah meninggal di dalam nahas kapal terbang itu. Dan yang mengejutkan saudara-saudara, selepas sahaja nahas kapal terbang itu, the new leader ataupun pemimpin yang baru akhirnya telah menandatangani setuju untuk memberikan 100% sumber asli ataupun natural resource kepada pihak tersebut. Dan pada akhirnya royalty hanya diberikan 5% kepada negeri-negeri yang mempunyai sumber asli. Dan ini menimbulkan banyak rasa tak puas hati. Dan di dalam sejarah ini juga apa yang dinyatakan oleh Raja Petra, Tengku Razali pada ketika itu ada di kapal terbang tersebut. Namun beliau telah dipanggil keluar untuk menaiki kapal terbang yang lain, kapal terbang yang satu. Jadi ini bukan nahas kapal terbang. Kebanyakannya rakyat Sabah, pemimpin-pemimpin yang lama, otai-otai yang lama, menganggap ini bukan nahas kapal terbang, melainkan satu rancangan pembunuhan, di mana kita dapat melihat semua pemimpin yang menaiki kapal terbang tersebut tidak bersetuju untuk menandatangani 100% memberikan 100% natural resource, sumber asli kepada pihak tersebut. Dan pada akhirnya mereka meninggal di dalam nahas kapal terbang itu, dan the new leader bersetuju untuk memberikan 100% kepada pihak tersebut. Saya tidak pasti pihak itu siapa, namun kenyataan daripada RPK, pihak itu adalah federal. Menurut saya itu yang saya dapat dengar, federal, namun ejaannya saya tidak berapa pasti. Dan pada akhirnya pemimpin Sabah sekarang percaya mereka dibunuh dan bukan meninggal karena nahas itu. Jadi saudara-saudara, Azalina Othman ada membuat cadangan di parlimen dari radius jarak 800 km, 200 km perairan, Kelantan dan Terengganu dikurangkan ke 3 batu. Dan kalau cadangan ini diluluskan, anything selepas jarak 3 batu adalah milik pusat. Dan pada akhirnya Raja Petra membuat kenyataan bahwa kerajaan hari ini telah menikam belakang Kelantan dan Terengganu. Seperti yang kita tahu, pembatalan royalti kepada Kelantan dan Terengganu. Jadi saudara-saudara, ini satu isu yang bagi saya sangat mengejutkan seluruh Malaysia. Apa komen Anda? Apapun saya meminta maaf sekiranya sejarah yang saya sampaikan tadi, yang saya ambil daripada YouTube channel Raja Petra adalah mungkin ada kesilapan ataupun ada beberapa yang tidak sesuai. Namun saya minta maaf sebab ini hanyalah yang saya ambil daripada channel YouTube Raja Petra. Apa komen Anda tuan-tuan dan puan-puan semua? Teruskan bersama di dalam channel ini. Jangan lupa bantu channel ini dengan menekan butang like, share, dan subscribe.